Ia, e toe faatalofa atu foi, lea foi ua toe tuuina atu le tatou live, lea ua toe agai mai ia le solo lenei a le HRPP i le vaega o lo o faapea ona api ai i inei i le Savaii Inn Hotel. Ia, mo le silafia, ia, na ua outou iloa uma le tulaga o lo o i ai ia fevesiaiga foi po o feeseeseaiga i nei taeao i Salelologa i le poloka i le alatele, ia lea na toe foi mai ma agai atu i le isi itu agai i Samalaeulu, ia peitai o lo o maua foi tala o lo o faapea foi ona poloka, ia pei o le ala lea ua toe agai mai ai, ia ona o le taumafai lava e tausi le filemu ma ia aua ne i i ai se faalavelave e tulai mai ma aafia ai se soifua. Ma o lea la ua toe agai mai nei i le mea o lo o api ai le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, ona o le tausi lava o le filemu. Pei o le silafia o le taeao nei lea na agai atu ai i Salelologa, ia sa poloka ia le tuaoi o Salelavalu ma Salelologa, ma toe foi mai ai ia le solo lenei a le HRPP. Peitai ane ua maua nisi foi o faamatalaga i le la foi itu, o lo o faapena foi ona poloka. Ia, lea la ua toe liliu mai ai ma agai mai loa i le vaega tonu lenei o lo o faapea ona na api ai le HRPP, ia ona o le tausiaina lava o le filemu ina ia aua ne i i ai se soifua e aafia. Ia ona o le tulaga lava e pei ona i ai ia Vaega Faaupufai a le HRPP ma le FAST. E lena, lea ua toe agai mai le tele o taavale. Saili malo a Ae oo mai nei, o le a le matou faatalitali, o a ea le mea leaga. Aua foi a tuuaia loa, Lona uiga sa e tonu Fiame, sa e tonu Laauli. Ma tou vaai ai i mea faapea. Tala lena e mafai ai o tautala mai. Ae faigofie tele o palota. Sa tonu a le Palemene, fai mai ai uiga ia. Afai la e le totoi, e le totoi tauto le Tusi Paia, tauto pepelo. O a la nisi mea ua O le mea lenei o le mataupu o le faalavelave, o le mea lololo ia Samoa, o le mea lololo. Leaga o mea ia na saili ai Malo. O le a le mea lea ua ua taomi ai i lalo, taomi i lalo o le Talalelei ma le saili i lalo o Malo. O le a la lena lea ua matou toe taliu mai ai. Ua lava ia lea vaega o Salafai nei, ua lava ma toe, a ua maua ai upu. Ua maua ai upu mo le agai atu. Se i faafogafoga mai le lalolagi ma Samoa. O faiga Malo ia tatou te agai ai. Ua oo lava i le auala o le Malo. Ua oo lava i le auala o le Malo. Ua oo i ai le pule. Ma te le i faia ia mea. Ae tou te silafia, e o ai solo i matou itumalo. Tuu lava i ai e vaega lenei, leaga o le vaega pilitia ia tatau. E lava ia tatau e o ai foi e faia latou talaiga. Aisea? Leaga Tulafono. Tulafono Faavae na faatulaga tatou vaa. Lea sa taamilo i nei tua. E tupu le afi. Lea sa taamilo i nei ia Laauli. E tupu le afi. Faiga Malo ia tatou te matai ai. Faiga Malo ia. Matou e fai fanau. Fai o matou aiga. Ma matou foi e fai a matou tapuaiga. Tapuai ai. Mo le a? Mo le manuia o Samoa. A o le vaai i le lumanai o matou fanau. Pule ai matou matou. Ioe. Toatele ia nai tinā a le matou. A faapea e omai, na o le faafatui, e fai lava i mea na fai. Ae tatau ona matou pule o matou. Amata i taeao i le sauniga i le Atua. Sauniga i le Atua. Lea sa faafogafoga mai, matou tolaulauina atu o matou matua ma outou tuaa. Tausia le faavae. Faavae ina ia tatou soifua saogalemu ai. Ae se matou te loto tele. Matou te loto tele i lo outou tuualalo. Aua ne i maua. Matou te finau ina ia toe foi Samoa i le faavae na fausia mai o tatou tuaa. E leaga koniga o feaoaiga. Sa sa ua ma tuumalo i fafo. Seiga malo. Leai, lea ua toe galo, toe foi mai. Ona ona feoi. Nei totonu o le Malo. Faia le Malo. I vaega e le lena, i matou te le vaivai ai. Matou te le vaivai. E faafetai lava i le tuualalo. O le a pale o matou. O le a matou foi i Tumua. O a mea uma i le lumanai, o le a faatino e Tumua. O lo o i ai le malosi o Tulafono. Pe afai tou te le toe tilotilo atu i o matou tino, A matou agaga ia. Iloga e toe foi mai le Malo i le HRPP. A o finauga o le a fai, o le a fai tumua. O le a fai malae ia fai. O le a fai malae ma saili malo ai o tatou malo. Ae se i faafogafoga mai le tatou o le vaega lenei. Ua atili ai ona sia e luga le loto mau. Vaega ia faatino le amiotonu a le faamasinoga. O le matou tala lena ia, tau ia ina avea ia le tuualalo ua aumaia e nei aso, fai ma matou oso. Ae le aso lenei, o le aso o le matou Malo. Malo le saunoaga Efa. Leiga. Iga. I lenei aso. Iga. Lepa. Uma o pauka le pule. O matou mea o ale. I le masaki le nei tele o leo. Loa ai taitaiga a lau Afioga ma le Malo. Lenei aso. Faamalo faafetai le tofa. Faafetai le onosai. Faafetai lou faatamalii. Faafetai le faafaipolo. Mai ai lou pule mai. E oo mai i le taimi nei o ka pui lava oe tagata pelu. Ae maeu le tofa ma le finagalo o le Atua na valaauina ai oe ma le vaega. E le o maluelue lava se mea. I lenei aso ua e malele, matou te taofi ua matou manino uma i tulaga o le Malo i au saunoaga. E malele mai le TV, tau faapulapula o tatou atunuu. Leai se mea o toe pogisa ia i matou. Ua malamalama mea uma. O le ala foi lea o le tumai o le lagolago. E i ai lava le agaga Tuilaepa o lea ua fai atu le pule, o outou mama na. Matou tui le mulipapaga ma feula le mulila. Ia manuia outou faiva. Ia manuia outou faiva. Ia aumai le agaga o le ma ia faamoemoe foi le Atua mea uma. E ma taumafai e tafi ese tagata leaga ma le leaga ia o le tatou atunuu. O matou upu ia ma le agaga faaaloalo o lenei ituaso. A ua lava ma toe faaogaga le pule ua faafeagai ma le aso paia o le faigamalaga. Matou tatalo, ia saga faamanuia le Atua ma faafualoa lou soifua. Ia, alofagia e le Atua le Vaega Faaupufai i e sa avea ma Minisita, Minisita Lagolago, ia lava tou te tulai i le Malo. Manuia le Atua le faigamalaga i lenei aso pe a tala i tua ma tuaga. Ia matou o foi matou ma le manuia i le alofa o le Alii. Manuia le tatou aso. Iga. Te fai mai se tala lea. Ia, ia, tala muamua.